ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv lawm. Ob peb xyoos no ntuj fa teb lam ntuj qhuav tau ob niaj peb xyoos, los rau xyoo no mas ntuj los nag nag hmo los ib kob nag loj kawg nkaus, ua rau ntses mas nqis ntau tshaj plaws lawm, coob tshaj plaws. Ob lub vas ces ob yawg xa ib vaj xwb tau ntau npaum no lawm. Los mus rau hauv no lawm, hauv no tseem tau ib phiab dub no thiab, ua cas noj lawm. Ntshe noj tsis tas li. Leej twg nyob ze ces tuaj pab noj lawm. Pab yawg no lawm, nyuam qhuav los txog, ces saib yawg no lawm, los txog peb plaub lub tsheb cav pem no. Tag kis no twb yog 4 moos pab yawg mam mus ntes lawm, ntes 2 xuab moos nkaus xwb. Tau ntau npaum no lawm. Xyoo no mas xyov yog dab tsi xyoo li, qhuav tau. Los nrog daws tiag thiab na. Tam sim no yawg no yeej xav txog qhov tias yuav cas daws thiaj tau cov ntses ntawm lub vas no lawm. Lub vas koj yuav ua cas daws no. Lub vas no ces ntaus tib vaj xwb ces npaum no ces nkees daws cia nqa los tsev xwb. Ntses ntau npaum no lug xwb. Cov no mas tseem loj tshaj pem pas tauv thiab. Ntau tiag tiag, no ntshe xav txog 20 lus lawm. Ib leeg mas nqa tsis tau no qhov no. Yeej hnyav. Pam mooj cov no tseem ntsuab no, tseem ntsuab tshaj qis. Thaij nej saib, mas tiag tiag. Lub phiab dub mas ntshe xyoo dab tsi lawm. Yog tsis khaws kiag na, yog tej tsis cuab no, yog cuab xwb mas puv lub phiab no ntag na. Lub phiab dub no, lub phiab dub no loj kawg, ib nta phiab kiag, ib leeg nqa tsis tau. No mas yog yav daws mas cia peb cov poj niam noj tshais los tso mam daws na, thiaj tsis mus taws na. Yog tseem tsis tau cia noj tshais thiab cia daws ib chim mus dhau tas ntag na. Lub no ces daws ntses tas ces pov tseg xwb ntag lub moo no. Yuav noj hmo. Koj los. Zoo li no, muaj nrhab ib teg ha. Ib vaj xwb mas ntau npaum no lub vas ces, ntau ib vaj ces tsis ntau ntxiv li. Koj hais tau, hais. Yog lawv muab xov thiab mas yog. Hais yas. Wb los, niag teb npua ces ntoo ya kuv ntawd tshav ua kub ces tsis maj muab los tsam koj lam tsaus taw rau na. Qhov no koj tseem nqa teeb. Thoob no, lub phiab no loj kawg nkaus, ib leeg nqa yeej tsis sawv cov ntses na. Saib mov puas tau sov lawm, yog sov ces tsaws koj. Ua ib nta paub paub lauj. Tiag tiag. Nqa mus thaj ntxiv rau tom no. Ntoo tiag tiag ntses os. Saib seb. Ntses mas ntau tiag tiag, muaj ntses nab si. Zoo koj ceeb na. Ceeb ntses nab na. Kis lus muab rau saum kis lus thaij lawm saib tias tau mus cas lus los yog. Rau soj, rau soj. Tiag tiag. Quas tas, tus no tus loj loj. Tus no, tus no, tus no, tus no, tus loj loj.